Hello everyone, phung kaham no jot na no tinentek saktal blog lam sogo gai tini bo samasa hatta tam kham mia to ama ano tuni rifhe diba hinge o am se tam ga u tom kaman bage belakheno bosak sakurbani hinge hor kota dakte muk tri thaga ga fu ha busai malak te yakung rok sabaye amse ka sakur ja khang ke ba petrol gari bo malia ke battery gari du tu wa fai ka truk hai pano okhla to salia himun kisa iko kosto mang khata busa sakur bai ke puni ke to maise ko ngai kam to pai khari rok su gi pai kha ngai nor phari pai kha ka tabung ga to noita tamai tongo ke an logi hinga ke to rawar rok kisa thumna ni bagi mathang kata bot tabu no kono tongo ba hinge loki puja pai khangke bothang pa sina bun posting go hinge ma hinga hingai bong ke to miao kisa mai lam mani posta thaisa lam man tangke mai shok na thango gunda kri khane hinga ke to no tin nai oblog no hakene police pai thik jrana tabu hinge ang tam jana nai tong ke muri bai ladu jana nai tong go an bosano na singtei hinge awu ladu hinga ke ang nok ni phaipru pai tu bu man ta champanagar bazar pai tu bu mani kitang tabu sane an bosano na singtei tabu hinge to di porbo ongoi tong ka hinge online kaisa mani katal shopai rekha hinge an bosabe kene jeng thik khlailai tongo ke di porno bo maisai pe kha jeng duita tam kha hinge di porno shopai ka mani bo hinge obo hinga ke no nugo saiman thang kana gutamo gunda jeng order khlai mani ta ke white color ni ke obo hinga ke chubi stand kari jaga se thik nai hepono jeng hamjak mani bagai jeng ri rekha hinge afro hinga ke ti gubun color si kari white color mang ke tabo ke ti gubun color rok tongo hamjak mani bagai order khlai ka shopai kata tabo hinga ke to thui basa kha di porni hinga thui basa mukti sra rang ke ta mukhi basa na kari ba ke obo hinga mom phol ke ang no thangpur mom phol jotno khage phalbai kha ke bothai kisi sa siba kangke nong phunuk malia saiba malia do ksak sugui dong bothai chikon phancha ksak ketui ekdom kothok jat hingi ti abini poriwo kangke kaimani ti kabangman tong khungke abo kangke tabu masing ko masanai afro ke nong ang share khlainai ti phunuknai sanai saklai tanai nong no hingi nai di rai pe khadum kchak ngi tong khang ke tabu abro sanai ke fridge bising ko dajakli abla ambagai fridge dakati thau ko tang ke chaina gna hingkai durga puja phun no jotno khage phalbai kha bisi to bangya kisa si hingkai je painai paikha je sinai sika gyang to noko se bere tongai ban jorba ang nuklia sibu silia khut khna ka hebono salia ton rokno gyang si nogo kori hinga bang to amai nogo berna thangjak ke tabu ang chaina gna tabu hingka ke ang yang go sini nok ukloko phaikya hingke amse ke ora to o ke to tang phung sari kisa exercise khaimani himmani ta hingke tin snup siwa je 30 tarik o thangmani hingke yang go hingka ke albai pe khatha singko na dara song go tabu ke to masingni ফসল খাইনাই doniya rok mulai rok hingke tei tam jen lai pata rok ta kamo hanu je masing sajaknai ফসল rok khainai da hingke yango tabo hingke ang himi tongo genogo hingke te ama hingke te ration thangka tabo hingke an logi hingke bo hingke petrol na hanon bagai thangati kisa hati khainan bagai hingke hangke yang kisa himi tongna tabo himya balok suka hingke ang to okhe to mangse nogo tongkai himmani ba gai ek nogo thanga asa hibu himjakliya ambagai ti sori kama hengai thanga tamni hingke kisa kosto khaijak ya blana ambagai kisa aram khai tongmani bagai kisa sori rok ka tongka gyang oron haikena yang masa khlaiye dikota ada gonta himnai ampori hingke nogo thangnai bitu kugai ekpore hingke sanjani sam sajaknai rok sanai ta hingke ang himnai gor rok hingke kona di mai rok mai kogi tongbai kha ang thangpuru ke kaisa kaini kokman tam ke purana kogi tongbai kya hingi lengo hingi to sikok sekar ang kisa srapsa himna ampreno tini bukhnai shuir mani ta gaba mona ras ran yang gi tongkha masing sal phaika bukhni ran yang gi tongkha hinge fan ro bai dasu prana mus fan kangke ke su bukhni shrai ya tam te srap hai hingi thango tam bagai ka ken tonir ka khulo gui am se kam ki ran bai ya khung gi tongkha kan jutai go yang go se te srap tong ke no thanai masing phaika purana yang mai gana nor jot no sanja kaham gan busaibo sarigo bazaro thangai tabu sanja jorangke sok paikya inke khana hangkai loki puja bang hinke bo baji kaise paitu kha hangkai te abuni logi tongo hati rok khaika hangke te loki ya pai rok paitu kha hangke tabu hangke ang dihorni mui songai tongo obo hangke te mui moni paikya hangke chicken kise songmani geti kaisa hangka hangke obo hangke te mui muthungui na kha bo khai di poro ni moi ta di poro songmani ke muya bai hangke
achor no awan ruklai songmani kiti kaisa mui tam songoi tong phunugoi renai ke obong kai te milok songoi tongo masingo ke milok mui belekhani thogo ke obong abai songnai ang ke nogo thangpuru hingka ke desi tok bai milok ama songoi chari ri rikha hingke tabungke ang papda abai milok no songnai. Hello everyone, good morning. Tini ni Kutal blog tisan ro ba haino hai male laikya. Tonro soya sak nai tongdi tini hinggang kai to budbar 16 tarik tini ke loki puja. Ama ke dakti no kampai khaboni maimro songi pai phongni ke nokro huklai tongo bo nok porishkar khlai tongo. Ke aming ro budur chalai tongo satungo tongai hingke imong ke ama songni room ta ke bong yango bo room porishkar khlai tongo ulo ke ani yango ke ang no khlai nai ke yang salbo pana nai tongkha hingke yang noklau hingkai ongko omrok lamoi rekha lam ko rubber rok ta hingke angbo kheto kisa himui phaiui tabuno hapayo hingke yang file thanglanai phaidi tv Kutal no hingka ke chwng boro toni ri rekha tabu ke extra room kaisa tongya da sini oro no humtur phunuk puro no phunuk kan rok nugui man khna jara ani video nai tongnai ro hingka ke tv Kutal no hingka ke oro no ongko thik khlai ri rekha ke oro achugui nainai ta ongko net bai nainai smart tv ba hingke ani o mattress no hingka ke oro no ri rekha ang mattress rogo thui maliya sak hilik mani bagui sachung sak kaisa ongliya ba thunani bejal tabu hingka hingkai phungni maise pekha phungni maise pe salbo tongkha tini ke miya kham sutuk tungya tini ke tongkha tini ke loki puja din tini ke budbar tei 16 tarik hingkai ani husband hingka hingkai petrol naina thango miya petrol naina thangmani bazar thangtui amse petrol man biya kaba ke tini sokai kahne baba bo bazar hati khana thango mutai ni yake bo shahor kata hingka ka thangpai kha boba hingke saltung khaba kambang suka sini nokhlaw tam tam jani lam kha khino no phunuk nai ke salbutung khaba kairi rok suna nangnai pun thuya ko tabu ke mairung rok phrani tonglai tase kakai phunukano busuk kebang phrani tongka belekene kambang mani yang nokhlaw hingke naidi salbutung kha hanai hingke oro chatai kaisa boi rekha hingke tei kaisa hingke banner hingke oro mairung no luklai ri bai khata hingke drum ordek tongmani hingkai obo tamni haike phoran kaham male tokhathok belai wngmani bagui chogui bo thangbai ang keba satungo rekha hingke borok tungjak ke kharbai tam bagui haike ri rekhata hingke chokna to nango satungo phurano hwnui phano haipno tikisa kam patla ta jotono thangbai ta hingka ke phuran yawi chawkha hingka ke thangyang tongbota ambaga haike khlai kachu tabu hingke dipor bo kawi tongkhaba hingke dipor ni mamai songoi tongo hingke tomato thaini no ang sogoi nakha ke niramis mosting khlaisanai tini hingke to motai bornai ba ke niramis ni songoi tongo hingke oro hingka ke manai no chikon chikon ke rawi baja karan khlai janai hingke yango hingke salbo thangoi tongkha dipor bo maisa bayo salbo thangoi rekha hingkai dum ongko megla wngoi tongkha sal thangma sijakli ang to sal si sijakliya tabuk o mani rok no tlang thanai nogo to jotono no sanja kaham tini hingka hingkai to loki puja light rok musungoi rekha ke hingka ke tini mum rok musungya ta baksa mum musungnai tongo tongkhe tini musungya diwali phur musungnai hingke tabu hingke ang amani room o happai ka ke bo hingka hingkai posa rok swnamoi tongo hingke bono help khaine ang rab kisa hingke fan sorok dai hing saw hingke ba fan sorok ri rekha hingke thampoi waro hnai saw ta hingke ba fan on khlai ri rekha hingke bo tabu posa rok jugali tongo motai rwnai bage tiruk tiruk na khlai tongkha agogoi no tongkha ta hingke yang naithok kle bo posa rok sajogoi tongkha hingkai tabu hingka hingkai chwng ongko oro ni mani rok tlang thanai nogo antio tlangoi toni ri bainai taboro hingke obro puila bo naijakliya bakai yang sopai paikha hingke tabu hingke obro fridge bisingko dawi toni ri naikha yang hingke ani logi hingka ke tabu o sticker no thepana nai tongo ani bwsai।